Oke, selamat pagi, selamat beraktivitas. Inilah cara pembuatan cutting, pembuatan gambar ikan. Inilah prosesnya. Ini lagi diproses, ya kelihatan gambarnya. Nah, ini dia hasilnya. Hasil yang tadi di cutting buat gambar ikan, kelihatan bagus, elegan. Itu dari belakang itu tuh belum dibuka plastiknya, belum dipasang. Wow, mantap. Jangan lupa like and share dan komen. Cukup sekian dan terima kasih.